Nai tongdi hinkhe bayapsong. Norokno puilani simi phunuknani hwnmani phunukmaliya, karon wngkha puilani simi phunukha hinkhe video swnammani phunukha hinkhe video alada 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 part khai thangnai hinkha hinkhe naibo naithokya hinkhe omo video no ang tin char bar upload khaina nang thanai. Haini bagwi norokno project kisa ordek banogwi se norokno kaisa kaisa khe ma phunuk sanai do, naidi do. Hinkhe puila o ang beat phunuknai norokno. Omo wngkha beat, beat mane je khamni loops bono hino beat do. Omo rims, snare ni rims ta. Omo percussion ni, omo monster kick, omo hi-hats, omo hi-hats, hwnkhe omo hwnkhe claps, snare o thangkhe mannai. Hwnkhe omo hwnkhe percussion ni je o kulider pipe abo percussion o thangkhe mannai. Hwnkhe oro jaga tongo transition, transition mane break ta, o je video edit khai phuru chwng je kwchama jani phak jaga o rimani abo transition hino. Hwnkhe bono drum fill bo hino ba kaisa kaisa borok break bo hino. Hwnkhe naidi abo hwnkhe omo hai khe pungnai jat. Omo hai jat khe pungnai ta, hwnkhe bo puilani simi intro, intro song o omo hai khe suru wngnai. Omo hai hwnkhe boni poro hwnkhe ang close grain no use khaikha bass line no toninani bagwi. Borok khe single khe pungnai borok bass line. Hwnkhe omo bo tei kaisa bass tongo naidi. Naidi omo kaisa bass do. Hwnkhe tai kaisa omo hwnkhe to aro jagani je kwchama jora phish phish khe pungwi rohorna bo reverse, hi-hats no reverse khlaijak hino bono. Omo hai khe pungnai. Hwnkhe norok bo khai mano abo hai. Khainani rwngya hwnkhe swngdi. Khai mano, tamni rwngya wngnai ba. Ang se rwngwi tongo, norok bo rwngnai, ang sai mano. Hwnkhe omo khe intro, intro ang aswk kaham khe uansugwi manliya. Mane, tai kisa kaham mankhe tamwi khwna rima kha mo. Hai phano norokno phunuknani muchungmani bagwi ang bo lumwi tongmani bagwi video bo dajakya ler thangkha. Haini bagwi intro rok aswk khwnathokya phano ang upload khai rw sinai. Olo swlai khwnathok khe tamwi rinai. Omo hai do. Hwnkhe oro jaga ang tamo use khaikha, lead square no use khaikha, omo hai khe tamo. Tamna rwkha. Omo bai tamo ta, hwnkhe naidi, oro jaga o guitar strumming. O guitar strumming no main somosya do, 3/4 o hwnkhe guitar cheng, cheng, cheng. Omo hai khe rinani belai no kothin tongo do. Hwnkhe omo rok ang norokno aste aste khe olo khulogwi phunuknai. Omo rok naidi display se chakya. Omo rokno phunuknani hwnkha khe eko naidi. Hwnkhe omo kisa kothin tongo. Strumming, hwnkhe bono kisa equalize bo ma khaio, omo hai khe ang norokno abo ulo phunuknai. Tabuk video phano se lok se thangkha na, hwnkhe naidi ta kisa bai se 3 minute sogwi thangkha, hwnkhe tabuk naidi, second o tamjak, second ni kaisa lead intro tongo, obo wngkha. Obo hai jat. Hwnkhe oro jaga hwnkhe omo khe patch chord ta, mane pad chords, pad chord de hinwi na, pad chords de hinwi nai. Ang abo aswk chari maya, hai phano chord, chord hwnkha hwnkhe chord no, hai phano chords wngkha ta S gwnang ba. Omo hai khe nangnai do, hwnkhe omo hai khe kwrwi hwnkha khe music single khe khwnao, mane single wngya phano aswk mane tamo jani music o mungsa swk manwi kom hai khe khwnao do, hwnkhe pads ba string je kunu ma rinai. Hai hwnkhe wngya hwnkhe omo tei kaisa strumming thaching nai hai. Abo omo hwnkhe nylon guitar wngkha na, acoustic hard, acoustic hard. Omo strumming do, mane duita khe rikha hwnkhe tei kisa sound kaisa no omo kaisa no mono khaidi, kaisa no stereo khaidi. Omo hai ta. Hwnkhe buko tajiphuru tei kaisa strumming. Bono yang digi naharwi rwdi, hwnkhe tei kisa borok naidi. Ani hinkhe ani hinkhe headphone khaksa phaio, khaksa phaiya. Haini bagwi ang abo mono de wngkha na stereo de wngkha sai manliya. Haiphano khwnaui tongdi hinkhe tabuk norokno kaisa omo chord, chord use khlaimani hinkhe omo aswk chord ako haino wngkha ang bo je do si do phora khai rwmani haino A minor bai khai rikha eko naidi ek, A minor, G major, hinkhe F major, F major paikha hinkhe E major to, hinkhe naidi tabuk joto full song khwnarwi rwnai norokno. Hwnkhe ang norokno omoni full je beat swnammani rok, norok alka video lokjak phano kok kwrwi hwnkha hwnkhe ang norokno full video khai phano phunuknai. Omo rokno bai khe beranai ba omono bai khe select nanai. Tabuk hwnkhe video kolok bang thok nai do ang phunuknai. Tak bwswk wng thangkha 6, mane tak se 6 minute rok wng thangkha. Haini bagwi ang bo aswk video kolok swnamna muchungya. Hwnkhe short khe norokno class khaina thangkha hwnkhe bo wngya. Hwnkhe o puila ni simi phunukha hwnkhe bo abo tei abo bejal mixing tabuk. Tabuk omo aswk phano se mixing se khlaiya kho. Ekmatro sudu kaisa kick no simi se ang mixing khaio. Hai phano khwnadi. Hwnkhe norok jodi se video full nango, omo hai video kolok phano wngthu, norok full khe swnamwi phunukdi, hwnkhe ang phunuknai, mane Kokborok song, Riyang song, je kunu song omo hai 3/4 song hino, omono bahai khe 3/4 song swnamnai FL Studio mobile bai ba computer bai norok jodi se nango hwnkhe ang phunuknai norokno. Hwnkhe belai no hambai norok ani video no nai ano support khai tongmani bagwi, hambai.